Widih, gede banget ini mah nih. Widih. Wah, babonnya kena bukan main. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin ya rabbal alamin. Kembali berjumpa lagi dengan saya di sini, channel Orang Betawi Bekasi. Saat ini saya sedang berada di spot mancing liar, tepatnya yang berada di belakang perumahan Mutiara Gading City, Babelan. Nah, ini tembok teman-teman, tembok belakang perumahan. Nah, seperti ini dia situasi di sekitar spot mancing. Ya, ini sahabat. Sini dia spot mancingnya sangat luas sekali. Banyak pohon lingi-lingi atau pohon tali. Ini jalan menuju ke lokasi. Mudah-mudahan di sini kita dapat hasil teman-teman, ikan mujair babon yang besar-besar. Amin ya rabbal alamin. Sebelum lanjut ke video selanjutnya, saya ingin mengucapkan terima kasih banyak yang sebesar-besarnya kepada seluruh sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara yang telah mendukung channel saya Orang Betawi Bekasi. Semoga diberikan kesehatan, umur yang panjang, serta dimudahkan dalam mencari rezeki yang halal dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Menggunakan umpan lumut teman-teman, lumut halus campur lumut kasar. Nah nih teman-teman nih, dapat embon, dia embon, buseng gede bener itu. Kelumut deh. Pakai kelumut no. Gede bener teman-teman, masya Allah. Ya, kelumut, saya kagak dapat pakai lumut. Lumut deh, penglaris. Ikan pilih kasih kan di sini nih ah. Aduh, kan main teman-teman tuh rezeki mah emang ya Allah yang ngatur ya. Lah saya mapan duluan, ini pakai lumut juga, tuh jangkrik juga, mendir juga, atau kayak belon, no si Adel, no bakal lakinya. Del, bakal laki lu di sini Del, mancing Del. Kan main, udah dapat penglaris ya. Wah, gede-gede banget dapat lagi dia no. Wah, gede banget. Buset, gede-gede bener, kan main dah. Wah, mantap banget. Mantap deh. Gede-gede banget, udah 2 biji dia no. Gede-gede teman-teman, 5 jarian. Ajib, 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 ajib. Lah kita belum atu-atu acan ini ah. Jadi pengen malu. Curang. Nyampenya mah duluan saya di sini. Tapi dapatnya duluan no. Curang dia. Belum juga teman-teman. Abis ini, ayo. Neng, makan Neng. Kalau kagak gue bagal-bagelin lo. Tuman banget lo, yang lain udah pada dapet no ah. Jangan malu-maluin lah. 2 biji gede-gede bener. Tuh Bon, udah panen Bon, makan Bon. Buset, si semprul dapat lagi aja. Kan main. Dapat mulu. Kagak pakai sempak kali ya? Mantap ya. Ah. Pakai sempak. Kagak pakai sempak kali ya. Udah 3 mentakan banget no. Kan main dah. Lu sih pakai lumut kagak dapat. Rezeki, rezeki, alhamdulillah. Gede banget ikannya no. Mantep bener, udah gurih ini mah gurih. Kan main. Nggak korang jauh banget. Oh, nggak ada airnya itu ya. Dikorek ya Bang, dikorek itu, diangkatin ininya. Gede-gede banget udah no. 3 ekor teman-teman, gede-gede bener. Aduh, bener nih. Tinggal kita berdua masih moge ngelamun, ngeliatin kumpulan. Karena ganggang disalahin. Pada lewat tuh. Angin. Ah, sabar Neng dulu. Wah, gede teman-teman. Alhamdulillah. Hah, berhasil ternyata. Berhasil teman-teman. Gede. Alhamdulillah. Ah, rezeki. Kalau dia mah emang kagak mancing teman-teman. Kemarin mancing di sono noh, di Pondok Permata kehujanan. Jadi kemarin dia mah sengaja ngejemur joran ini. Aduh. Penglaris. Sabar. Buset. Si sempul, masya Allah. Emang kagak pakai sempak dia ini, biar bagaimana gini? Dia lagi dapat lagi, udah berapa biji? Empat ya? Mantap be. Bukan man, gede-gede banget dapatnya no. Ada udah 6 biji. Berapa? 6 sama yang kecil dua. Tuh, 6 tadi udah 3, 4, sekarang udah 6, cepet banget sih baru dapat atu. Kan main dah ah. Mantap be. Mantap benar. Segono dalam, alhamdulillah penglaris satu. Tuh teman-teman, nyampe lagi sahabat mancing kita dua orang nih. Tuh, nah ini mah dari mukanya sih muka babon semua dapatnya ini ntar nih. Min. Keluarin dia tuh, punya nenek-nenek berasnya mau diambil, dihancurin. Kan main dah ah. Nih teman-teman, yang kemarin saya bikin tuh. Yang 1500 perak nih dari bambu. Mau saya pakai no. Tuh. Mahal-mahal amat sih bang, bakal naruh tegek apa kuatan 30.000, 60.000, 1.500 ini. Cagaknya teman. Wah, salut masih semprot bener-bener dah nih dia. Gede lagi be teman-teman no. Aduh, dia mulu. Gede-gede banget lagi ikannya no. Kan main dia lagi aja, gede-gede banget lagi. Kita lagi pada ngelamun. Dia dapat lagi. Sini sini ke sini. Bolehnya gede-gede banget no. Kasar-kasar banget 5 jarian. Masya Allah, benar-benar dah. Ajib, ajib, ajib. Ah, salut kita masih semprol teman-teman. Dia doang dapat paling banyak. Saya dapat satu. Rajin ngempanin mana? Jebakan minum rajin man, dapatnya yang belum. Tuh sampai berjejer. Kayak anu senjata mau perang. Eneng, makan neng. Oh, semprol lagi be teman-teman, benar dah. Dia pakai jimat apa sih nih? Dia lagi yang dapat no. Mantap be. Bukan man, mau 5 jarian semua. Dia kan menit dulu. Lumut kagak. Sama sih lumut mau dapat atu no. Bukan main dah ah. Dia lagi. Awas, mocel, awas, awas, awas. Aman dah, aman, aman. Semprol lagi yang dapat sih semprol. 8 ada bang ya? Ada. 8 teman-teman, saya baru atu. Apalagi ono mano, boncos pisan ono bagong. Oh, banyak banget ikannya. Tuh, mana gede-gede bener. Dia ono dapat 9 teman-teman, gede-gede banget. Saya dapat atu. No, si moge no, boncos. No, yang atu lagi no, bagong. Yang atu lagi jong. Aduh, aduh. Sabar, namanya mancing. Ayo ah, 16 biji lagi ya, yang 5 jarian. Gedein teman-teman. Wuh, pengedredot. Widih, gede banget ini mah nih. Widih. Wah, babonnya kena bukan main. Ini paling gede nih di antara yang gede nih. Bukan main. Aduh. Bukan main pakai begitu tuh, gede banget tuh. Mantap kan? Sini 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 sini. Cahayanya bagusan. Mantap Pak. Gede benar teman-teman, masya Allah. Asli itu mah. Gede banget babon, babon. Hah, habis sama dia dah ini mah dah. Moge, dikentutin kita ini pada nih. Gede banget. Asli gede banget ini mah nih. Widih, asik asik asik. Tuh. Pakai lumut padahal tuh ya. Lumut. Gede banget. Apa ini banget, melengkung banget jorannya. Udah patah ya. Wah, bener dah. Ah, tinggal giliran kita. Oh, banyak banget noh. Tuh. Iya. Lihat tuh. Aduh, ya Allah. Dia doang dapat sendirian. Ya. Gede-gede banget. 10. Yang kecil. 10. Oh, Yang kecil 3. Babonnya 7, teman-teman. Kan main dah ah. Melas buat mukanya, lihat noh. Lah, rezeki memang udah diatur sama Yang Maha Kuasa. Besok, Bang, kita balesin, Bang, besok. Kita bawa korang yang rada gedean. Tiga sekali bawa korang. Nih, sebenarnya ini lapak favoritnya Moge, teman-teman. Dia kalau mancing pagi di sini jam 8 apa jam 11 dapatnya 14 ekor. Babon-babon semua. Cuman masalahnya ada orang gila datang ke sini nih, diacak-acak tuh, dikeruk-kerukin. Kangkungnya diangkat-angkatin tuh. Nah, sedangkan ikan yang besar-besar kan adanya di buah kangkung. Tuh yang ngerasa ngacak-ngacak ditungguin Moge noh, katanya noh, melejak ngopi. Lah, dia belum dapat, saya cuma dapat satu. Kalau ini lapak rebutan ini. Yang sebelah situ malah. Tuh, dapat 10 ekor. Lah, babon 7, yang 4 jarian 3. Lah, kita mendapat atu. Ya, namanya mancing, boncos kan biasa, teman-teman. Ya kan, kalau kagak pengen boncos mah beli aja di pasar kan gitu. Cuman kalau ngeliat orang dapat banyak begitu mah kita kan ngiler juga, pengen lah. Ya aja si Semprul bener-bener dah. Wah, buset, gede banget ini mah. Ya Allah. Gede banget ini. Hah. Kan main dah. Mantap ya. Mantep banget. 11 dah tuh, gede-gede banget tuh teman-teman noh. Aduh. Gede ini, paling gede ini ya, paling gede ya. Tuh, bebe, bebe. Ah, besok tempatin sini ah pagi-pagi ah. Tadi kan pengen sini tadi sebenarnya, cuman rungsep banget tempatnya. Rungsep. Iya. Enggak tahu malah yang rungsep ikannya banyak. Ya, baik sahabat, sehubungan sudah jadwalnya saya mau jemput anak pulang sekolah, maka saya akhiri video mancing kali ini. Alhamdulillah dapat satu. Ya namanya kagak malu banget gitu. Kalau dia mau dapat banyak banget noh. Dapat banyak banget dia noh. Saya ucapkan terima kasih banyak kepada seluruh sahabat yang sudah menyaksikan video ini. Silahkan sahabat yang mau datang mancing ke lokasi ini, jangan lupa bawa umpan dan perbekalan yang dibutuhkan, makanan, minuman, dan segala sesuatunya yang memang dibutuhkan karena di sini nggak ada warung sahabat. Demikian dari saya, channel Orang Betawi Bekasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deh, kan main dah gede-gede bener teman-teman ikannya noh. Ya. Babonnya tuh ini gede banget tuh babonnya noh.